Kéto. Pé bungut ci kan lempor sebenarné. Ci jangan sok dueg di hadapan masyarakat Peninjoan, di hadapan masyarakat Pura Dalem Taboan, ci da sok dueg. Yén cang mula dueg. Yé, ci dadi sing ci mengajarkan kéto masyarakat ini di Tampuang nak dueg-dueg. Yé, ci tidak boleh mengajarkan kéto sing dadi, tapi ci memberikan contoh nah. Yén cang mula tes cang jeg, ngudiang nak mayadnya nganggon leluur. Né, atugel kéné. Coba to, ngudiang bisa misi dekorasi kéné, nganggon ambu, nganggon leluur, nganggon pajeng poléng, nganggon pajeng kéto. Nah, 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 cang matakon jak ci. Takonin cang. Ci dueg cang matakon jak ci. Nah. Yén ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Eh, léak, iba. Orahin nakonang yadnya, kambing nakonang ci. Ané ringan-ringan kan malu. Nah, kéto. Ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Nah, ni nawang jelas bin dua. Salah. Man? Ci da papat. Adi kéto? Kambingnya lari-lari di tempat. Lah, korék. Lah. Tunyel iba mah. Sombong ci, cang bisa matakon kéto. Nah, ada kambing empat, lari dua, bin kuda nu? Ci da papat. Pelih. Bin dua. Pelih. Bin kuda? Bin enem. Adi bisa? Ané bin dua to belain bawain timpalné bin dua. Nah. Nawang ci nyawan. Nawang, nawang. To bejemak. Hah? Sep-sep jitné. Nah, cang matakon jak ci. Nah, ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Bin dua. Salah. Bin empat. Salah. Bin enem. Salah. Man? Telah. Adi telah. Né bin dua milu ia malaib. Ngelah bangkung. Ngelah. Kéné. Sombong ja ci. Cuma mau membahas kambing. Nah. Ané lénan jani. Ané lénan. Sampi kal orang cang. Nah. Yén ada sampi arep kauh. Nah. Dija ikuhné? Dangin. Pelih. Dangin, Bos. Pelih. Di duri. Pelih. Dija ikuhné? Di jitné. Ada ikuh sampi di tendas, eh. Ha, ngelah bangkung. Ulang lah. Kéné. Nah, cang matakon jak ci. Nah. Sombong ci. Da ci sombong né, nah. Nah. Yén ada cicing masaki kudiang ci? Plaibin. Ah, ci pasti cemburu ci, ya. Maksud ci kéngkén cang sing ngerti nya matakon ci. Mén ada cicing ci malaib kan ci cemburu ci. Ulang, ulang, ulang. Nah, nah, nah. Yén ada cicing masaki kudiang ci? Tongosin cang. Ah, ci pasti nagih duman ci. Adi serba salah. Nah, cang matakon jak ci né. Nah, silakan. Yén ci nepukin cicing masaki kudiang ci? Sing kudiang-kudiang. Adi sing. Kan ba ci nongosin. Serba salah. Gelar, gelar. Nggih. Gelar bangkung. Lah. Kéné mah. Sombong ja ci. Nah, jadi tentang permainan sepak bola kalau Nah, takonin. Ada permainan sepak bola. Benar. Yén tendang ke malu, gol. Gol. Yén tendang kori, out. Pelih. Adi pelih? Besah batisé. Adi besah? Kori tendang. Duh, duh kori ya tarian. Kok kuri kéto mah, eh. Nah, kori nak kena jadro kuri. Bungut nah cang matakon. Nah, ada tén cicing, ada tén sampi, ada tén kuluk, apa sing malu jemak? Hah? Ada tén cicing, ada tén kuluk, ada tén sampi, apa sing malu jemak? Tén cicing. Salah. Tén kuluk. Salah. Tén sampi. Salah. Man? Sekop. Adi sekop. Ujang tai jemak. Bengul ibu. Ngelah bangkung. Ngelah. Kéné. Sombong ya, ci. Sombong. Nah, mumpung membahas tai. Nah. Cang matakon jak ci. Nah. Coba sebutkan lima macam tai. Tén cicing. Bin. Tén kuluk. Bin. Tén kambing. Bin. Tén siap. Bin. Tén sampi. Jani coba sebutkan lima anggota DPRD. Nawang ci? Sing. Nah, kéngkénang lagi nawang otak ci tai ke isin. Eh, ngelah bangkung. Ngelah, ngelah. Kéné. Nah, cang matakon jak ci. Nah. Yén ada nak kolok, éngkén carané meli sikat gigi? Nak kolok? Oh, éngkén carané meli sikat gigi? Oh, nak kolok to. Ah. Yén nak buta, éngkén carané meli kacamata? Sing kéto. Adi? Ya nak buta sing kolok. Bu beli kacamata kéto ya. Adi kéto. Mena ya nak buta sing kolok. Ya nak kolok. Lah balsem geliga. Lah. Ah, colék. Hah? Jelak di jit. Kéné mesti majalan. Sombong ja ci. Ci bungut ci. Ci da nak kéto ngajak timpal da nak saling walék. Aja. Kita tidak boleh saling walék, tetapi marilah kita saling intelek. Kita tidak boleh saling pukul, mari saling rangkul, karena sesungguhnya kita adalah semua bersaudara. Tepuk tangan buat masyarakat di Tambuagan. Hebat. Itu ada pergelaran Calonarang jani né. Benar. Oh, pergabungan dari Sing baanga beli kéto. Apa sing emang potongané kéto. Ada kéto? Ada di sarai kéné gedéné. Bungut ci. Begitu bin menurun. Menurun. Lar begitu dadi bondrés dah, ada bin cang dadi rakyat. Belum uling né dadi pandung. Makanya dadi pandung modelé engkén cara enci dadi pandung daerah Bangli kéto misalnya, aduh. Yéh, ugas né ci sing ningeh, sing, sing. Di Kintamani ada pergelaran calonarang patuh cara kéné. Begitu? Wah, jeg banyak latih calonarang. Adi bisa? Pragina lokalan Kintamani. Wah, nganggon lokalan né. Begitu? Tukang rangda Kintamani. Benar. Pandung Kintamani. Benar. Ngigel ba jani rangda, besu. Iya. Cara tunian to. Oh. Nyong nyong nyeng nyor, nyong nyong nyeng nyor. Luung ngigel rangda. Betul. Wah, jero ngomong ba jani. Iya. Ru pandung, mai bat tebekin ukin jani ru. Adi ké. Tuh, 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 tuh rangdané tuh. Ah, masaut pandungé. Engkén. Ru rangda, né jani bai ba katebekin tuh berlebihan betah iba rangda. Oke. Wah, jago jalan deh dari. Pokoknya tuun rangdané. Begitu, kan? Tuun rangdané. Wah, gitu. Ngider janiné. Begitu, kan? Ngider rangda. Wah, kangin sing malu. Duh. Anu geni maring kanang purwa. Iswara dewania. Merangké kita merangké bangga bagi dikun lah jajir. Oke. Aja dah saudara bahasa Kaja dah konyang soro A kirané. Bahasa Kaja soro A. Ah, kéné barang hidup di Gunung Ngara bisa mupu apa né, Ru? Oh, oh. Ah, kul ada, sing ada, bawang ada, jir ada, tabia Maradona. Adi apa dah? Kuliah luar negeri? Sing. Tabia Maradona. Sing. Apa sing? Sing ada buah tabia. Oke. Tabia Maradona. Maradona. Maradona gitu. Lemu-lemu. Sing nawang jangan ada cak pemain sepak bola luar negeri. Sing. Orang tugas nih. Ah. Yén di Bangli té sing kéto gén munyiné. Engkén gén ada. Yén lén munyi di Bangli. Engkén gén ada. Tugas nih. Kan ada pertandingan di lapangan Kapten Mudita. Kapten Mudita. Benar. Jadi kan udah di alun-alun. Ah. Kita nu lapangan sepak bola di itu. Engkén, engkén. Wah, di itu ada pertandingan. Ah. Pas lantas Kintamani melawan, melawan anak uli Susut. Susut. Kintamani lawan Susut. Begitu. Bakata di Susut ané ngewakilin kéné né, Kembang Merta. Kembang Merta. Kembang Merta nak adéng munyiné no. Engkén to. Nang kangguang jelo. Sing dadi galak-galak. Sing dadi orang yang gedeg basengi, jaga-jaga. Itu bahasa ditu. Itu bahasa ditu. Itu pertandingan di sepak bola. Ah. Uli, ada komentator uli di Kembang Merta sih, uli di Songan sih. Songan sih. Wah, sing ada fokus balik sepak bola. Adi kéto. Konyang fokus ninguang munyin komentator kan. Engkén to. Aduh, Wayan ngaba bola pada uli Kaja jani cangklak apa kéné Ketut. Baru I Ketut ba jani ngaba uli kangin. I Madé ba nyangklak uli kauh ba niru. Kak engkén ba jani niru. Begitu masaut Kembang Merta. Engkén to. Nah, jani cangklak ke kéné Wayan. Jani jaban nu bola di uli kelo, dobrak kéné Madé, bangan ada si Wayan, kak engkén nah. Jani ba I Ketut ngaba uli Kaja, cangklak bola, tendang apa? Tendang, tendang, tendang. Gu. Gu. Harus lantang ini yang di sini. Gu. Oke, tetapi itulah uniknya Bangli. Uniknya Bangli. Ah, makanya setiap perbedaan yang ada di Bangli itu bukan menjadi masalah, tetapi itu akan menjadi sebuah budaya yang perlu dikembangkan untuk dilestarikan, menjadikan Bangli lebih maju ke depannya. Wah, hebat. Mula kita yang di Bangli, nah, mula kita. Makanya cara munyin ci di Tabanan. Nggih. Yén di Tabanan jelas. Nggih. Jelema ditu konyang mabading. Maksudnya? Yé, cara pisagan ci dajan umah. Hah? Ibi kan ngigel di Tabanan. Benar. Takonin cang pisagan ci té. Nggih. I Putu. Putu, ah? Dudu, bisa ngigel? Aruh, bisa sing. Bisa apa sing? Yén di Bangli jelas, tuh bisa ngigel, sing bisa. Yén di Tabanan tuh bisa ngigel, aruh, bisa sing. Bisa apa sing? Ya karena di Tabanan sing ada jelema. Adi kéto? Yé, Wayan maya luki jelasan, tonyo nyamo. Hah? Yé, Wayan maya luki, ki jelasan, tonyo namo. Oh, I Wayan dadi alu. Sing kéto kan? Ki jelasan, ki jelatné busan. Mai alu? Mai alu, mai malu. Tonyo, onya, nyamo. Wah, jak berpikir cang lalikmu. Ci bungut, ci nak saling walek kéto. Iya. Ini kéné naik. Iya. Mai ngudiang orina. Hah? Mungkin